ខ្លាដល់ប៉ុណ្ណិតគឺជួយបំបត្តិការឈឺចុកចាប់ក្នុងសាច់ដុំឆ្អឹងតឹងច្រមុះក្រិចថ្លោះរមាស់ស្បែកសូមបងប្អូនស្ដាប់ ក្បាលវល់មុខទុកអ៊ូអាប់ស្ពឹកស្រពន់ឈឺសម្លាក់ដៃសម្លាក់ជើងសត្វល្អិតខំហើមក្បាលជង្គង់រលាកបំពង់ស៊ីម៉ាំងម៉ូតូរលាកភ្លើងអើ ឈឺចង្កេះឈឺសរសៃបាតដៃសរសៃកែងជើងឈឺចង់ចាប់រាងកាយស្ពឹកមួយចំហៀងខ្លួនរបួសបន្តិចបន្តួចអ៊ំយាយតានិងមានបញ្ហាជាច្រើនទៀតញាតិបងប្អូន ចែកដាច់មុខស្ដាប់ឲ្យទៅដោយក្រុមហ៊ុន EBC អាស័យឋានផ្ទះលេខ266ផ្លូវ150ពេញទៀង ទឹកល្អង់ទី2ខណ្ឌទួលកោករាជធានីភ្នំពេញសូមបងប្អូនចាំទូរស័ព្ទលេខ 012-981-125 ខ្សែទៀតសូមបងប្អូនចាំលេខ 015-981-125 ចាំឲ្យបានសូមបងប្អូនអ៊ំយាយតាជាវប្រេងកាឡារាមាឌីកាប្រើកំខាន ឈឺសន្លាក់ចាក់ចុករមួលរួមក្រិចថ្លោះទៅរលាកភ្លើងរលាកសរសៃកែងជើងស្ពឹកស្រពន់ឈឺក្បាលវល់មុខឬសត្វល្អិតរីខាំអស់ក្តីបារម្ភឬបញ្ហាឈឺចុកចាប់ដែលគ្រាន់តែប្រើប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីការ៉ាម៉ាឌីការចាប់បាច់ត្រូវមានគ្រូគ្រួសារប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីការជំនាញទំនងទូរស័ព្ទលេខ02-6៦មួយ២៥និង រ៉ាម៉ាឌីកាជាប្រេងកូឡាសម្រាប់រឹតបន្ធូរបន្ធយនៅបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនយ៉ាងឈឺក្បាលដោយមុខស្ពឹកដែលជើងទុករមួលសាច់ដុំប្រើរ៉ាម៉ាឌីកាឈឺក្បាលជង្គង់ទុករលួយចង្កេះឈឺធ្មេញស្រមោចខាំមុខខាំប្រើរ៉ាម៉ាឌីការមាស់ខ្លោះទុករលាកស្បែកកោសមុខរលាកលឿនប្រើរ៉ាម៉ាឌីការ៉ាម៉ាឌីកាជាប្រេងរត់អស់ ហើយលោកបងតើលោកបងកើតអីឃើញតែសុខភាពមិនមមមួនទាល់តែសោះហឺសុខភាពខ្ញុំវាតែងតែអញ្ចឹងឯងមិនដឹងជាមិនដាល់មកពីអីទេអូយអញ្ចឹងហ៎លោកបងអញ្ជើញសាកល្បងផលិតផលអាហារបំពន់ផលគេមើអាហារបំពន់អីទៅអ្នកអាហារបំពន់នោះឈ្មោះថាស្ពីរូលីណាម៉ាកាជាផលិតផលអាហារបំពន់ដល់ពិសេសរបស់ប្រទេសជប៉ុនដែលផ្សំចេញពីសារាយស្ពីរូលីណាកម្រិតលេខ 1រួមជាមួយនឹងរុក្ខជាតិម៉ាកាសម្រាប់ទ្រទ្រង់រាងកាយមនុស្សដែល
Clay bora ha sap song kat tak la pi khan tu kok reik thani phnom peng tiak tong turusap le 0 បាទសូមជម្រាបសួរដល់លោកតាលោកយាយបងបងប្អូនប្រិមិត្តយើងទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ នៅតាមរយៈវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ដែលយើងមានការចាក់ផ្សាយវេលាម៉ោង 1:06 ព្រលឹមសុខភាពមានខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ដែលត្រូវបានសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយក្រុមវិជ្ជាបណ្ឌិតនិងក្រុមអ្នកស្រាវជ្រាវជនជាតិជប៉ុនដែលគេបានចំណាយពេលដល់ទៅ15ឆ្នាំឯនោះបាទប្រធានបទនេះខ្ញុំបាទលើកយកមកជម្រាបជូនផ្ដល់ជាចំណេះដឹងនឹងជារៀងរាល់ថ្ងៃដោយឃើញថាបាទស្ពីរូលីណាគឺជារុក្ខជាតិដ៏អស្ចារ្យរុក្ខជាតិដែលសម្បូរបែបទៅដោយសារជាតិបំប៉នដែលគឺជារុក្ខជាតិជួយសុខភាពរបស់ប្រជាជនពិតប្រាកដ ណ៎គឺតាមមនុស្សគ្រប់គ្នាពិតប្រាកដឲ្យតបានប្រើប្រាស់ណ៎តាមរយៈការសិក្សាស្រាវជ្រាវពិសោធន៍និងតាមរយៈណ៎ការប្រើប្រាស់រាប់រយពាន់ឆ្នាំរបស់ពួកកុលសម្ព័ន្ធណ៎ដែលរស់នៅជុំវិញបឹងដែលដុះទៅដោយស្ពីរូលីណានោះណ៎ហើយដូច្នេះហើយខ្ញុំបាទក៏លើកប្រធានបទនេះយកមកជម្រាបជូនជារៀងរាល់ថ្ងៃដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់បងបងប្អូនលោកតាលោកយាយយើងដែលកំពុងតែមានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃដោះស្រាយមិនចៃនោះមិនគ្រាន់ត
Spirulina bục chỉ môi đằng maca và về tới chỉ Spirulina maca và Spirulina maca cứ chỉ phần lớn tập hợp đó là ôm phốt đòi sao về chuối tại đó sau cấp hiếp đòi thua ở môn đầm nợ cá bàn trầm trầu lằng vinh chỉ bị xét cầm lăng cầm hái nó sập bẹp vàng đòi sao về miền maca chẳng Spirulina maca chia phần lớn tập hợp lơ Spirulina thò mà đà bọn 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 lực ta là dễ dàng trâu ca phần lớn tập hợp xong chương trình bảo phần lớn tập hợp màu bí bỏ tích chế bọn cứ Spirulina maca và chẳng nên chia quay được những bạn lực bình chạy bằng thêm nè cổng hôn IBC dương dương miền bật bị sao chiên mà phê chân nắm nó có đồng ca đó sẽ lại sổ cập hiệp làm lại tù tứ và dương miền bật lực tập hóa lõ chia bị xế cục cron nó có đồng ca đó sẽ lại mù là hết này bà nhà sổ cập hiệp nè dương miền chùm này đang cục cron dù lòng bi chùm ngư cho bạc lò đối chứ này bong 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 lực ta là giấy ai đó sẽ cái tục chất một căn cổng hôn IBC bàn bà cổng hôn IBC dương miền tì tăng nó thông nè phải nghe chạy cầm hôn thôm và cầm hôn thôm và cứ nấu hàng cày rước co hàng cát bên lục sáng chậm ngay bờ hè chỉ pi rồi hà sa mệt nấu tiệc lê pi rồi hốc sập bờ muối bờ lê mà rồi hà sập và canh sông cát từ lọ thì pi nè hàng tuột cô nè chẳng dừng dây đòi nghe đáp than nấu hàng cát rước co hàng cày bên lục sáng bong bong ô lục ta là dây bị mất tăng oh đại miền bẩm nong trong ban phần lớn phần miền bẩm nong trong đọt sợi bảy hà sốc tiếp sông chơi tầm nẹ tầm nón chiêu phần lớn phần và tam là dạ đó là lấy tu ra sập đó lấy tu ra sập miền bảy phần quán cứ miền sôn đập pí rư sôn đập rắm sôn đập pí rư sôn đập rắm
cái túi cao bằng bấy đập muối mà phây bằng cao bằng bấy đập muối mà phây bằng mà sai tiết cứ sốn bài sắp bằng bấy sốn bài sắp bằng bấy thay lấy bằng bấy mùi tiết cái túi cứ cao bằng bấy đập muối mà phây bằng cao bằng bấy đập muối mà phây bầm chẳng bằng bằng ôn lực ta lại dây rùn rón nè toàn toàn pê với lia bà nè bộ chừng người này vừa rong chạm dương tế mà ngay tàu mà ngay mà ngay tàu ngay bị chết ta rít mà non tịch nè rồi hốt ta đó nè chừng người đang thuần ngô hay ta thuần ngô hơi nè chừng lên bàn na cái đói bạc cái bàn na cái đói nè bật lết ta phật sư ta phê bàn na cái đói bắt vì sao bàn na cái đói và ta hô pê ta thuần ngô à nó cứ chọc đôi từ cái này chẳng bàn này thàn tịnh tôi đuổi sáng cặp phong tiền miền chìm ngư mình men chia lẽ cả nạn ngôn ngõ chơi mà ro cầm hồn nè hay chia pizza chìm ngư ram rai đang cứ thành chơi mà nè này càng ram rai đọt sai bật lên tập hồ bu à ha bấm po đang bàn chèn việc còn là thà trâu ca bực sai yếu bál nè trâu ca chìm nè chìm liên bật bạc cát nó không cả đọt sai và chẳng chơi chạy tốn tam tu rồi sập bằng bánh mình hay sạc há miền đầu khang bật bóng miền đầu khang xiêm riếp hay đầu khang bẩn tía miền chảy bà bọn bọn bộ lực ta tàu ca và nâu của tiên miền chế chạy tôn tử lý tù ra sắp miền xôn đọc bí rư xôn đọc phẩm phẩm xôn đọc bí rư xôn đọc phẩm phẩm cái tôi nó cao phẩm bấy xài bốn xài phẩm phẩm cao phẩm bấy xài bốn xài phẩm phẩm bà ơi lộc bóng ta lộc bóng cao ấy khơi ta sốc ở phía mình bom môn cho ta sống sốc của phim khi nhóm vì tay tay chẳng ai mình đang chơi mình đàn một bị ấy đi chẳng nghe lộc bóng chơi sao là bóng phải là tập hoa à hạ bóng con phao kê mớ à hạ bóng con ấy tên nè à hạ bóng con nó quá chú mô thà spirulina mà ca à hạ bóng con spirulina mà ca chếp là tập hoa à hạ bóng con đó bị xét rồi bóng bỏ tới chấp bẩn đẹp xong chanh bì xảy spirulina cầm rạch lấy mùi rôm cho mùi nâng rốt cái chết mà ca xâm rạp trô trông riêng cây mà nụ đại trô trông ở rừng mòm lang vinh riêng cây trô trông xông bào spirulina mà ca chai chai bạch mộc nơi cầm hồn ABC à xây ra thảm tên lấy kì ra học sắp rồi mùi play bora hà sập xong cắt tật lọ phì khăn thua cột riêng kênh hiệp nông bình dạ thông tu rưu sắp lệ xôn đập bì cây sắp rồi mấy đập mùi mà phai trầm xôn đập trầm cây sắp rồi mấy đập mùi mà phai trầm xôn bát sắp rồi mấy trầm bây ra cây sắp rồi mấy đập mùi mà phai trầm มีนเรื่องไอ้นั่นโอนบ้านจะเคยแต่สาวอย่างยำมันชอบสร้างจังประมาณไทยหลังจ้าอดมีเรื่องไอ้ติดบ้านประกาศจะมีเรื่องไงปีมุนนะบ้ามาได้เคยโอนเรื่องรีแต่สาวอย่างยำสบายจังที่จ้าโอนนี่จังสาวอย่างยำสบายนึกได้ตายได้ดีตัวมีตัวไอ้โอนมีตัวทำไมโอนมันสะอาดนั่งเนี้ยดีกระห้องกำลังกระเป๋าตัวจานตั้งแต่รีจ้างทำไมบรรดาหลายห้องชิมหายชื่อจ้ามีปีครั้งทุ่มครั้งเกี่ยวห้อง ไอโอนิยมสบายจะไม่ติดกันไอเลิฟวิบังอ้าวปัญหาติดอ้าวนี้จังบ้านจะคืนทำไมโอนิสอสอาจจึงมุนเชิงไงนะบ้องตรงสู่ได้นั่นนะบ้องมันเพียวนะบ้านนายนอมโอนอัปปะลุกนั่นดอกมันมาสมาลิงอีกรำคนอีบีซีโอนบ้านปราบมิสัปดาห์ให้ประเสริฐเพียบแบบบักเก็ตพวกนี้บ้องปราบได้แต่ก็จะมาเข้าเก็บบ้องอ๋อคุณโอนบ้องมันติดทำดอกมันสมาลิงปราบได้ให้ Thầy nó cho con nó bị tên nào đó cho say đó con nó mà đi trong say và xa đấy nó bay mệt tê chân kia và tụt tất cả mà cho thứ nhanh nè hai con ai về mất nữa hả nhưng tôi sẽ mất tôi mà xuyên cho nó mày mày anh mình mà xuyên cái thì mà สมัยนี้ละมั้ยสมัยนี้นำบัตรบรรยุกมนต์พิศารวัดตามด้วยคุณเอาสัสอาดมาสัสไม่หนึ่งกระเตยขนมเปรย์ทอมาจีดแบบนี้กูไอ้กุยกุนเหม็นเต้นใครใครเต้นมาดองง่ายเหม็นเต้บ้องกระเทยโยนสำลายโอ้โอ้ได้ประจัดหมดตลาดนะตลาดชานะอดดังง่ายบ้องนอกบ้องเมื่อดามโชว์ทอมทอมมาเมื่อนักจะเจาะกูเอาไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดตลาด นอเคยเจ๊บอกถามหมดหมดแมนอายุชื่อบ้องชื่อเนี่ยเน
អូនយកប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកានេះទៅលាបទៅបន្តិចលោឈឺចាប់ទៅបងមិនអីទេអូនលាបទៅវានឹងបាត់ឈឺហើយចាអរគុណបងអូនបាត់ឈឺហើយពូកែមែនរ៉ាម៉ាឌីការ៉ាម៉ាឌីកាជាប្រេងកូឡាសម្រាប់រឹតបន្ធូរបន្ថយនៅបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនយ៉ាងឈឺក្បាលរមួយស្ទឹកដាច់ជើងទុករមួលសាច់ដុំប្រើរ៉ាម៉ាឌីកាឈឺក្បាលជាគុំទុករលចង្កេះឈឺធ្មេញស្រមោចខំមុខខំប្រើរ៉ាម៉ាឌីការមួយខ្វះពេករលាកស្បែកតោះមុខរលាកលឿនប្រើរ៉ាម៉ាឌីការ៉ាម៉ាឌីកាជាប្រេងរឹតអស់សិទ្ធដែលចាំបាច់ត្រូវមាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសារបាទឥឡូវយើងងាកមកកាន់កម្មវិធីយើងវិញបន្ទាប់ពីបានជួបជាមួយនឹងផលិតផលល្អៗមានប្រេងកូឡាម៉ាករ៉ាម៉ាឌីកាចាំបាច់ត្រូវមាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសារបាទមានថ្នាំដុសធ្មេញម៉ាកស្មៃលីងជាផលិតផលដ៏ល្អបំផុតដែលជួយសុខភាពមាត់ធ្មេញហ្នឹងគឺធានាជូនបាទធានាជូនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបាទសូមបន្តសាច់រឿងយើងតាក់ទងទៅនឹងអាតកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណាណាបាទហើយផលិតផលដើម្បីគ្រប់គ្រងទៅដល់ប្រធានបទគឺស្ពីរូលីណាម៉ាកាបាទបងបងប្អូនលោកតាលាយប្រិមិត្តចង់បានផលិតផលល្អមកពីប្រទេសជប៉ុនដែលជាផលិតផលកម្រិតទី1របស់ប្រទេសជប៉ុនសូមតាក់ទងមកក្រុមហ៊ុន EBC ហើយរាល់បញ្ហាសុខភាពដែលកើតមានជាពិសេសជំងឺរ៉ាំរ៉ៃសូមតាក់ទងមករកក្រុមហ៊ុន EBC ណាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមបន្តព្រោះប្រហែលថ្ងៃហើយបានបាទពីម្សិលមិញក៏បានបន្តបន្តិចតួចដែរប៉ុន្តែបានច្រើនឥឡូវថ្ងៃនេះបន្តឲ្យបានច្រើនបាទតាក់ទងទៅនឹងរឿងរ៉ាវដែលយើងពីថ្ងៃមុនហ្នឹងទៅដល់ទ្រឹស្ដីរបស់លោកវិជ្ជបណ្ឌិត Linus Pauling បាទ Linus Pauling ដែលជាវិជ្ជបណ្ឌិតដែលទទួលបានពានរង្វាន់ Nobel ដល់ទៅ2ដងទី1គាត់ទទួលបានពានរង្វាន់ Nobel ផ្នែកខាងគីមីវិទ្យាបាទទី3គឺគាត់ទទួលបានពានរង្វាន់ Nobel ផ្នែកខាងសន្តិភាពណាគាត់ជាជនជាតិអាមេរិកណាហើយគាត់បានធ្វើមរណកាលហ្នឹងមិនជាយូរឆ្នាំទេបើក្នុងឆ្នាំ90ជាងនេះតិចទេបាទគាត់បានលើកឡើងតាក់ទងទៅនឹងការព្យាបាលដោយជួសជុលកោសិកាការព្យាបាលដោយកែតម្រូវកោសិកាណាអញ្ចឹងនឹងខ្ញុំបាទសូមលើកតំណឹងយកមកបញ្ជាក់ជូនបងបងប្អូនបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបបាទឥឡូវយើងសូមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាណា This brings to mind Linus Pauling's molecular corrective medicines នេះនាំឲ្យយើងនឹកឃើញទៅដល់ណាទ្រឹស្ដីរបស់លោកវេជ្ជបណ្ឌិត Linus Pauling ដែលថា molecular corrective medicineCorrective molecular corrective medicine បកប្រែខ្មែរថាឱសថកែតម្រូវកោសិកាបាទឱសថកែតម្រូវកោសិកាអញ្ចឹងឱសថអីទៅកែតម្រូវកោសិកាបានយើងមើលកោសិកាវាជាជីវិតបាទបានន័យថាជារបស់ដែលមានជីវិតអញ្ចឹងការដែលត្រូវកែតម្រូវវានឹងសួរថាត្រូវយកអីទៅកែតម្រូវអញ្ចឹងការកែតម្រូវកោសិកាតលផលិតផលជាលក្ខណៈអាហារมันអាចយកស្អីផ្សេងក្រៅពីអាហារទៅកែបានទេព្រោះកោសិកានឹងវាត្រូវការសារជាតិបំពន់បាទកោសិកានឹងអញ្ចឹងគេណាវាត្រូវការសារជាតិបំពន់ដូច្នេះតលយកអាហារទៅកែវាអានឹងបន្តរួចបើយើងមិនយកអាហារទៅកែយកស្អីទៅកែកើតគេណានឹងលោកសាស្ត្រាចារ្យHippocrates ក៏បានបញ្ជាក់អញ្ចឹងលោកដុកទ័រ Linus Pauling ក៏បានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគេណាអញ្ចឹងហើយបានក្រុមគ្រូពេទ្យដែលរបស់ជប៉ុនហ្នឹងបានបង្ហាញថាធ្វើឲ្យគាត់នឹកឃើញទៅដល់រឿងហ្នឹងគេណាទៅដល់រឿងថាថ្នាំកែតម្រូវកោសិកាណាថ្នាំកែតម្រូវកោសិកា The phrase molecular corrective medicine means hell
is maintained an illness caused by a change in the concentration of substances which are normally present in the body and which are necessary to life. From vitamin C, colds, and influenza. Và nó sẽ đọc tặng ổn nha. Clear. Clear đại miên này thả. Molecular corrective medicine. Cứ miên này thả. Sốc cập hiệp. Trâu bàn thay tóm. Hơi chùm ngư. Có trâu bàn bằng cỏ lắng. Đổi miên ca plap đô. Nâu bẩn đông xa để chết bằng bón. Đại chết thoa mà đá. Miên nộp nông liền cài. Hơi nâng miên lẹ cả nã. Chạm bách xâm rạp chỉ vật. Và chân dây thả mạch. Chẳng dây thả rương sốc cổ phép mình là o nâng á. Rưu có sốc cổ phép là o nâng. Nó vừa xảy tù lơ ca prai prul này bằng đông xa để chết bằng bòn khăn ông riêng cài nâng ta. Nế. Hay nâng miên ca prai prul nâu xa để chết bằng bòn để miên xả rạ xâm khán xâm rạp trông chỉ vật. Cái nế. Chẳng à bịa clear nâng à clear cái hào thả molecular corrective medicine. Đấy, bỏ bài khám ai ở trong này về mùi mũi tháng năm cây đầm râu cao sẽ cả molecular nó màu bịa thầm molecule nó molecule nó phải dạng lấy nó ấy mày dưỡng hào tạm phải ra kế nó tạm ớ molecule nó cứ cao sẽ cả nên dây bị riêng cây mà đúng nó cứ cao sẽ cả cái đấy nhưng chẳng thầm cây đầm râu cao sẽ cả nè. Chẳng à thân nam cây đầm râu cao sẽ cá miền này tham ấy. Miền này thật sụp cập hiếp trâu bàn rẻ xá. Nế hơi nâng chùm ngữ trâu bàn một cò lắng đòi miền cá plạp đố. Nô mình đông xa để chết bầm bón để miền bạch. Để chết thoa mà đá miền. Nô khăn ông riêng cây bỏ dương rùi chạy sạch. Cái đấy. Ba mình đưa dương vì miền xa để chết bầm bón. Nô khăn ông riêng cây càng nào việc prai prul tàu rô cả khóa. À nâng cứ nô mày cả chừng ngữ ơi. Cái đấy. Khoa vitamin C, khoa vitamin D, khoa calcium, khoa SA chẳng tới. Bà nâng chụp ngư ai kia nế. Hay bà cao này dương bàn thay toàn việc cực rõn. À nâng dương chi ai kia nế. Chẳng lúc bà chạc bình đất. Linus Pauling nâng quát bà cao bịa mùi thả. Molecular reform. Reform ấy corrective medicine. Dương ai bà bịa thả. Molecular reform therapy bỏ bài cái máy thả cà chia báo đòi chuột chuột cầu sẽ cả và nên ai bảo biện nắng ní quạt bảo biện thả tháng năm cây đồng rau cầu sẽ cả ní đôi từ cái này và ní đôi từ cái này và chẳng rương rau tầng o nắng cây nếp bong bộ lực tài liệu bình mật dương là môm đừng vô lấy hay dương cua đừng vô lấy và to dương cây đồng rau cầu sẽ cả phủ cà đại miên sốc cổ phiệp là o mau bị cầu sẽ cả nắng quế bình đông thì xa thì chết bầm bò nó về là o về nâu là o về mình toán khôi khát về mình toán lại cho ấy đó là pelka để dân miền chìm ngư ram ray tuần sau ấy đó miền này thì bình đông thì xa thì chết bầm bò không liên cái lại cho ở hai đôi chân này đầm bay cây đầm râu to rô phần lật là phải là hai bầm bò cái đấy mới đấy nâng sốt tay chân này phải nữa bàn riệp rò prap chom chom ở miền là riêng ở miền khuyên khuê ấy đi và sốt tay cái bàn phải yul bạc lo trầm trâu. Và đối với lúc ta lúc dây bong ôn ôn bình mất tăng ơ. Đây là cổ phụng ở tam đàn sạp. Nó cua tẩy dôl nâu chùm đoạch đi. Nẹ chìa bì xe nẹ để chưa làm rai. Cái nế. Hãy bao mình dôl tế prap chưa tế. Và xong bây tẩn nẹ prai prap nâng chưa phong. Và dương hoạt dôl. Hãy xong đây ơ năng xe là xong đây nẹ prai như thế. Xong đây là bỏ lục của chạc. Lục sát tra cha Linus Pauling mơ mơ. Hãy nẹ để chè phía xa bỏ tế năng xa xào chiều chú mua cót mới cót chế ấy. Và lúc của chạm bệnh đất Hippocrat ấy dân xa sao chiều chú mua cột mới. Và cột chị ấy khá. Nó là bây phần này khăn ấy khá. Cái đấy. Hay bờ dân ọt dốt, ọt chưa bà đôi. Mình chưa à là bỏ bật nắng. Sốt ta xong đây là bỏ nẹ prai nắng kia bà riêng dân ấy dân ọt dốt. Hay đọt dốt tớ này dây bà dốt ấy. Mình chưa thì nế. Chẳng hãy bàn việc khát bóng về sài. Nâu à là bỏ đè. Để chị chúm này đắng và khát bóng à nắng á. Cái đấy. Bà nâng đọc ở tuần đó thà bia clear molecular corrective medicine miền này thà sốc cập hiếp trọng bàn thải tóm hơi chùm ngứ trọng bàn bằng cò lắng đòi miền cà plạp đô nâu bình đông xa để chết bằng bón đài chết thòm ở đá miền nâu có nông liền cài nế hơi vì chăm bách xâm rắp trô trông chỉ vật
đọ sáng chênh pí nơ ai cái xá đây này dùng pí vitamin C colds and influenza nè đọ sáng chênh pí ai cái xá này dùng pí vitamin C này dùng pí chủng ngữ đặc sai hay đang chủng ngữ đặc sai thông để hay dùng thao influenza nọ ba cái đấy bọn bọn bộ lực tài dây bình mật nát cua xoay vô tận năng sầm khán à lõ nà ba dừng mình cua mơ rầm lông ấy chẳng hãy bàn cầm hôn EBC chia cầm hôn để ăn đủ vót tàu tam cua cá là bọn đẹp trai nè phụ dừng liên tam đẹp trai môn năng kia này dễ cái sợi chấp bạc bỏ kế mình dừng chạy ta thả đi ba hãy ăn đồ vật tam cô ca này phải ní cứ tha chơi chung nè ba chui ao là tệ để cho nó chia bật bật cọt rồi đấy chẳng hãy bàn tha khi ông tay tay bị yul chun tha riêng pành hà sốc phết to dừng miên chấm nè dừng yul dừng đào tam này phải mình men che tật kết khơi khuôn anh tha che tật sập sai che tật này dây chia anh rộp sập rộp mục mình ai tàu ruồi thế ba nâng nâng dừng dây phía sạc cát phong hay nó không cố ca đọc sài tam đòi chua chua cao sài ca ní chua chua cây đồng rau cao sài ca ní dừng miên cả ta chả đang tiết để dừng tàu sạc xả tại nó khi dây chỉ ruộm chẳng nghe đấy ba chẳng cơm hôn EBC dừng dừng ăn nó vót nó cố ca bứt ba mà men chê ta tha mà men chê ta nực hơi này dây ấy đôi online mà chùm luôn sắp sai thế ba nâng chẳng bây giờ chung bong bong bộ lịch tài dây bàn chứ bàn chắc ná chẳng hãy bàn đẹp lá lưu xô hà bông bón quay tàu xma ở bà đôi bà ôi đôi từ cái này đi có thầy chẳng đôi từ cái này đi ba mình đôi tê chứ mua có khóc cái này đây ba kê nó xây ở ní EBC ta nè đọc rái nè bàn lì hứ ấy nó không đăng xây nó đăng bóng ba ba chẳng mình đôi cái này đi đó xong bà chạy chùn chăng ở đôi kia tế cũng toàn ảo bà cũng toàn ảo chê ta thả đôi kia nô bà màu xạ sắc xa màu sạch đạp sân đâu hay riêng sốt bà đá đâu hay prao bà lật phòng bà đá đâu hay bà miên chơi ngư ấy đó sẽ anh toàn tránh xong chơi mà rô cơ môn EBC cho bà khi bạn xong bà to in other words medicine are foreign substances basically poisons thus the treatment of illnesses should be based on changing the internal concentration of the live substances in the body rather than introducing foreign substances into the body. Let's stop up. Ba. Ai sua ta mịch bọ khnyom leuk reung rau nung yo mo bchak chun chăng. Ba phu krom bchak bandit ke pyol jeung oy yol hay jeung ve mphom chang yol. Nè hay cùng ao bảo khi ông ăn lược chia bữa sáng ông lấy chuồng cá được khởi tặng khủ đang chạy tha nè men khủ đang quạt đang chạy tha đang tạm bớt rồi và quạt đang chạy giấy đang chạy tha nè và thao ôi là cái tinh nè chuồng cá tàu tàu thay chăng của miền cận chăng của miền quạt đang chạy tập pru nè là cái thay chăng thiết của ai tha ban đây cái thao cái mình hao khu nó gà quạt nâng cái tài chấn của bạn đấy chúng cá cái mình hao chơi thá cái tài chơi tập pru chơi tập pru mình là anh chơi và này cái tài chơi tập pru nâng chẳng chơi tập pru mình anh sần nọ vào đấy mình chẳng và như linh sợi cho mình bị mệt dưỡng đó và mình chơi tập pru thì nè tòa miền phò tàng miền say say sầm àng đây bạn chạy tập pru tàu ruồi, nè bạn chẳng pru tàu ruồi đi, và vậy lên sao cho mùi bình bình dương cho nào mọi người đến và chẳng thà mà giáng quỳnh tiệt, và mà giáng quỳnh tiệt cái đấy, và ao sốt cứ chia rộp bo chầm lại, và foreign substances nó cứ thà vật thổ chầm lại rộp bo chầm lại rộp bo bo là tê foreign nó bỏ prai thà bỏ rớt đi foreigner nó là chuẩn bỏ rớt đi hết đó foreign substance chia vật thổ chấm lấy vật thổ nè để riêng cái mình scroll nó bị dây riêng cái dây bị chừng ngư với và tàu vật thổ chấm lấy xong đau tao lư đôi bộ để riêng cái với mình thấu cá đấy nó đang chọn dây trắng cái này bà mới giang quỳnh tiệt ở xuất cư chia vật thổ chấm lấy
dây chỉ cứ tại mà đón cứ tha poison tham pull à lấy snap mới cái đó cái ta mà giang viên chết ở sốt nó cứ chia ra bỏ chùm lấy này dây chỉ mua than cứ tha nó chia tham pull đã đã tập pull mê ruột nè ngay hay complete tập pull mê ruột pull dương đại nó quên chẳng hay xua xua ta cho mấy cô cái complete màu đấy bao pull bao mình nói pull mê ruột battery virus ấy nó việc mình ngóp mà chẳng cái sắc sang bị ất tịp bồ bỏ mà nó đang đáy cao sạc cả thôi chứ bắt được bạc bồ là có bật mến nè anh em chị chết bồ lấy việc bạc bồ nè bằng tay có viên nó có nông tùm hôn mũi đại về mình nghe nâng bóng phai như nghe việc ngọp ở mê rốt môn mình sạp dương môn đi nè chẳng nè bái cái sắc sang bị sau đó cái này cái đại chùm luôn bẩn nè việc ngọp mê rốt tay mà nó về thử từ tu lạc là biết mấy cái sắc sang bị sau đó thân nằm bạn bè như vậy bị tham năng chết pull sốt tò mò đằng và hay tịch mà đòn tịch đó là nó có bằng hạ đây nó dựng đằng tầng học này đằng rồi dựng prai chụp chụp mùi nè chụp nia như chụp bạc lọt trầm tráo bên chết tật lìp đấy nè khác cái tham mục pi của bạn đó nè tham cái thành chân khác nè hay giống giống mà tham mục pi à nên mục mà rồi mục mà rồi vậy đi bà đi chẳng to là dựng nè đằng chữ ngữ bật bật cót chuộc chủ mùi crom crupe chấm nén chấm nén chấm bả lo môn đường lề nè môn đường prà prà men che ta tàu nực hình tinh nực hình tay nhé sọt nô và ở ngay cái tàu tinh vô mà cano mà cano mà cà bóng mà cà bóng ấy chẳng bao giờ bành hà nổi bà chẳng cứ như vậy mà giang tiết ở sọt cứ chia bỏ chấm lại chia mua được than cứ việc cứ tham pull hết đôi chân này hỏi cà chia bao này chấm ngứ nè cua tại ai tàu lơ cá plap đô nâu bẩn đống xa để chết bom pon khẳng khnông đang bay trôi trong chỉ vật nâu khnông riêng cái chỉ chieng nom là bao chấm lấy đã cho khnông luôn nè cái nhé lục sa trai cha quạt hành chăng ạ và quạt thật does the treatment of illness should be based on changing the internal concentration of the life substances in the body rather than introducing foreign substances into the body. Hay đứa này hay ca phía bal nơi chủng ngư muội muội cua tại phải tới lơ ca phđô nơ ca phlas phđô nơ bần đống sa đệ chết bom pon khang trong khluôn đâmbai trô trong chiwit ni chia chieng nai nom របស់ chmlai chul trong rieng kai nè luk sastra cha គាត់ tha chăng a nưng chăng hay chủ ngư ram rai to lึก phlas phđô a nưng phlas đô nưng ban nei tha mịch ban nei tha a sa ra chiet bom pon khnong khluon we thơ ka leng ka dai ba a sa ra chiet bom pon khnong khluon mien srap nưng a nưng we thơ ka at kaot au jeung chia pi chngư de to ro a vay dai chuay pa thaim we a nưng ban na kom chat a chas chau la da a thmey chul na a nưng ban doich khnong sathaban muoy jeung na dai manuh a samattapheap thơ ka leng tmuk to do cheng na đã thay chỗ nè na để cái miền chấm này đang buộc cục cón là đang dựng đã phải chỗ đây hay na đây vừa mình miền để đọ trâu mà nè đang bảo vệ tổ mục nè ấy bảo mình chăng đi vừa mình tổ mục ấy vừa tàu mục cầu du đồ vừa buông năng đang trong vừa vô thiệp vừa chăng á ba chẳng hay bạn là dựng tàu vừa không có liên cai dựng đôi kia chẳng đại không liên cai dựng cứ chăng ạ chẳng hãy ban cái chăm bách tàu pra hà bằng bò nó cứ nên chẳng dương mình prom vô tê dương mình prom tê nè phần tay sạp hiệp bất nây thoa mà chết vô mình vô vì mình đăng đi nè à rương thoa mà chết vì mình khó lê vô mình vô vì mình đăng đi và phần tay à quay đầy lạc đập hòa đầy cao chùm bùa dương cư chùm ngư nè nè thòm chết bị thang chăng khi nhóm mình đăng tha mình nụ lốt vô vô lê bàn tay khi nhóm đăng tha nè anh phật phật khâu khi nhóm này anh đang cao chừng ngư rồi nè thòm chết bị thang chăng ạ chẳng ấy dừng sạp mơ mơ ở lâu nè cái đấy dừng ọt phốm sạp ọt phốm sạp chiêu ọt phốm xoay vô lê ta thử mạch nế ấy đó là bê khá sạp định tui sạp ấy về miên rương ạ vô chùm miên chả ơn nếu có nông cáp sắp xài nâng cả lòng màu nâng đòi chẳng thua vân thua dương lên trong xoay nế còn là lịch mục thao màu thao bụng lên phá là hai bóng bón ồ thôi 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 thôi
nè hay chung cáp prai tập pi cầm hôn xoắn tham rối của miền nè anh chăng nè mình được giống với chồ chân gì bà mà chẳng am á nó đọc chẳng am á mình được giống với chàng chồ chân chăng chung cáp prai tập pi tập bay cầm hôn xoắn năng ta anh prai một pi sam sấp cầm hôn máu á đã khinh chia đấy á với ai tên chăng cái đấy nó ngả ca này dây hua bà của miền hay đời chăng tới qua cầm nít áo với chim miến với chết đọt đàl nếu vì chết ta chìm ra là phải càng áo với chìm miến toàn bàn đập toàn bàn chul toàn bàn xoay anh phong à nâng vì ọt miến ấy để chìa bánh hát phần tế à quay để cháu nó cứ thao việc bắt bóng ổ cả này cả chìa nè bắt bóng ổ cả này cả chìa ổ cả nâng prong để chạp bàn ta hơi bài tự chìa lịch bắt tự quỳnh hùa dương vừa ọt nó chọn đập dương vừa ọt chọn chè nghe dương chọn bàn ta mà một cốt cứ chè hay là lục chè nắng lục chia giờ lòng chẳng bàn tầm mà bốc cứ lục chia hay lục chia nắng về thở bưng cho mui lục chè ba lục chia nắng về thở xạ cá cho mui lục chè hay bờ lục chè mình xạ cá lục chia mình khơi cá hết như thế anh nắng về chẳng ạ bữa tua bay thà lục chia quạt cá láng có cuồng quạt lục chư quay mà quên ra đấy nó mà lục chư còn quay đấy bố còn ăn xạ cá nó lục chia còn mình xạ cá cho mùi lục chết nhưng chẳng lục chư còn quay quên hay bờ xạ cá lục chư còn nghỉ quay nè anh đang chăng ạ chăng ấy bán đó việc miền ấy cầu bị trấu xạ cá đấy cho mùi lục chết nè dương đại chuyện nè cặp phong miền bảy hà sộc hiệp nâng ạ ba cặp phong ở từ tua rong cua pì lục chư nâng ạ chẳng thử xạ cá cho mũi lục chết bàn lục chía và cả là nè đằng chân nè đáp tàu chết tàu vừa mình ọt bây giờ thế EBC và lưu sông cộp hiếp bà thà vừa bàn chui nè đợt tế có chui cồng cừu xa luôn ấy đấy hay bà bàn chui cồng cừu xa luôn ấy có chui luôn ấy đấy nên đây bên chân ạ nên đây bên miền tàu ọt bây giờ chỉ nói về chiêng chiêng đây dương trâu pel mà ngày miền bàn cả ấy nè dù từ mà khai mà chăn nam tôi chăn nam ớt miên chấm đây ấy đặc luôn màn tịch nè vừa đặt tê đó mong chỉ vật nó cứ sôn comment khâm xa ấy xong nè nâng vừa ớt bây giờ mà chẳng dừng snap khởi đấy dừng snap các bạn dừng vừa mà according to Pauline's thesis, it is not desirable to use synthetic medicine because of the danger of side effects they might have. Bà dùng tổ tam trước đây rồi bỏ lục sát ra cha bố linh. Vì mình cua, mình trâu, desirable, not desirable. Vì mình cua, rồi còn mình trâu, pra bộ bố ảo sốt xùm dục. Bà bộ thân nằm bè đăng ná. Đòi xa tế, cửa thân nặng nây ất tì bố bần xóm, bần tốt bần xóm rồi bỏ vía. Đấy, vì miền, nè. Lục sát ra chá quạt bạm chăng lục Pauline Linus Pauling nghe Linus Pauling để quạt bạm chăng tham mình cua đi dương thanh che tham men tham bạc để say mình prà ở đây dương prà bên là khnông cả lạ tê sắc để chạm bạch nè phù pê khla dương trâu tại prà đai nè ô tì ho ta cổ bông lơ chiêm và toàn đây chăng nó cho prà ấy cổ bông ở miền bành hà bể đồn ấy trâu prà ấy ọt prà mình bán bọn ta và tòa bị phá dưỡng của trâu xoay như đó đồng nọ xe rái nấu rực côn này bánh hà này ảnh nâng bàn vị trí này chá lạc thế đấy rực côn bánh hà ảnh nâng thấu rổ bà mấy bà chê thành chăng lô hôn chăng mù lại đấy này đấy mấy bà khi ông chê thật lơ chiêm lô hôn chăng hay mấy bà score chết score khi ông chê thật lãng hay mấy bà khi ông chê thật spức đại chướng thế đấy dưỡng rô mù lại đó xe rái hãy đó hạ rực côn năng chẳng hãy bàn thà cầm hôn đi bì xí về chế cầm hôn để miễn bọt bì sao dù chân nam dù chế bạc bì rương rau sô cổ phía bất bạc gót mần mến chế tật tha mần mến chế này dây đôi chế này bọn bộ lực tài là dây bình mật tầng o đại cập vùng tạm đàn sạp nâng cư thà bà cua tài chơi mà rô cả đọt sài nế cả bì cua chú bò lấy mình kết lùi kết cả thế hay là lời ní đôi xa bánh hát chứ ngư Covid về trả ơn nè đôi chân này còn toàn bàn bị phía xa toàn khu này đấy tam tu rửa sạp nè bằng bộ lực tài là dây bị mất tam bộ quán tu rửa sạp nè bờ sân trâu cá bực xa dụ bò nè tiết kiệm trong bạn nâng thua ca chuẩn nghiệp chún à xài thán nâng lý tu rửa sạp xa chỉ thầm mây bà
Hơi lộ bóng, ta lộ bóng cạn ấy, khơi ta sốc cập hiếp mình mong muốn cho ta sống. Sốc cập hiếp khi nhóm, vì ta chẳng ai. Mình đang chơi mình đàn một bị ấy đi. Ôi, chẳng nghe. Lộ bóng chân sao lộ bóng phá lật tập hòn à hạ bóng phòn phá kê mớ. À hạ bóng phòn ấy tên nè. À hạ bóng phòn nó hóa chua thà, spirulina maca. À hạ bóng phòn, spirulina maca. Chếp lật tập hòn à hạ bóng phòn đó bị xe. Rồi qua bảo tế chấp phòn. Đẹp xong chanh bì xe rái spirulina, cầm rật lấy mùi. Rốm cho mùi nâng rốt cái chết maca. Xâm rạp trô trông riêng cây mình lúc. Cái trô trông ở rừng mòm lang vinh. Riêng cây trô trông xôn bảo spirulina maca. Chai chai bạch mộc đơn cầm hồn ABC. À xe yà thàn, phê lệch bì rô học sắp rà mùi. Play bó ra hà sập xong cách tất lọ bì khăn tù cầu riêng thân hiệp nông bình. Đẹp tôn tù rưu sắp lệ. Xôn bạp bì, cây sắp rà mùi. Đập muối mà phai bầm. Xôn bạp bầm. Cây sắp rà mùi. Đập muối mà phai bầm. Xôn bạch sắp rà mùi. Bầm bây ra cây sắp rà mùi. Đập muối mà phai bầm. Bầm bầm. Thầy nát. เออจะเอานึงไปตื้อน้าเด้อน้าอุ้ยจะใส่เด้อกองอันนี้จังไปใส่ภาษาได้นั่งบ้านแม่แต่เตะเตะเจนพี่ประตูตะขันมาชอเธอสัญญ์นั่งให้กองไอ้เหี้ยมัดนึงฮะมึงเผลอแซงมาเป็นหมาสัญญ์กันละไหมโอ้ยไอ้นี่มันเป็นหมาสัญญ์เก้คือหมาสมัยนี้ละไหมแต่พูดไม่มาหมาสมัยนี้สมัยนี้หมาแบบมันอยู่กับมันที่สารวัตรตามเลยมึงเอาสารสะอาดภาษาสมัยนี้ รามาดิกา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 รามาด
មគ្រួសារបាទឥឡូវងាកមកកាន់កម្មវិធីយើងទៀតណាបាទលឿនណាស់ម៉ោងចិត្តដល់បាត់ទៅហើយណាឥឡូវសូមថែមបន្តិចទៀតបានច្រើនបន្តិចបាទអញ្ចឹងថាបើយោងទៅតាមទ្រឹស្ដីរបស់លោកប៉ូលីនគឺថាមិនគួរប្រើប្រាស់ពពួកអសុទ្ធនឹងដោយសារតែគ្រោះថ្នាក់នៃ side effect ដែលពួកវាមានអា side effect បើថាឥទ្ធិពលបន្ទាប់មិនសមណា Rather it is most desirable to use substanceswhich are naturally in the body and which are themselves necessary to life បាទជាជំនួសវិញវាគឺថាស័ក្តិសមបំផុតនៅក្នុងការប្រើប្រាស់សារជាតិបំពន់ដែលមានលក្ខណៈជាធម្មជាតិនៅក្នុងរាងកាយហើយដែលមានលក្ខណៈចាំបាច់ដើម្បីទ្រទ្រង់ជីវិត This comes to the claim thatHealth should be maintained and promoted not through medication but through proper diet. បាទនេះគឺចូលទៅដល់ការអះអាងថាសុខភាពគួរតែត្រូវបានថែទាំហើយនឹងជំរុញបង្កើនមិនមែនតាមរយៈឱសថទេប៉ុន្តែតាមរយៈអាហារត្រឹមត្រូវបាទហ្នឹងចឹងហើយយើងមិនទៅលេបថ្នាំដើម្បីថែទាំមិនកើតនៅអត់ទៅរួចទេបាទថ្នាំតើមានជំងឺណាជំងឺពិតប្រកបច្បាស់លាស់អានឹងយើងលេបត្រូវហើយអត់ខុសទេប៉ុន្តែការថែទាំណាពង្រឹងរាងកាយឲ្យរឹងមាំអានឹងតរោអាហារណាបាទ if អធិស្ឋាន if one conquer with this theory then one might say that spirulina can become the fountainhead of healthប្រសិនបើគេយល់ស្របជាមួយនឹងទ្រឹស្ដីនេះអញ្ចឹងគេគួរតែនិយាយថាស្ពីរូលីណាគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃសុខភាពនេះឯងណែឃើញទេបាទអញ្ចឹងហើយបានថានេះគឺជាចំណុចល្អមួយណាយើងចង់ថែទាំសុខភាពចង់ជំរុញបង្កើនសុខភាពឲ្យរឹងមាំតើស្ពីរូលីណានឹងឯងណែជាគ្រឹះដែលជំរុញឲ្យសុខភាពព្រោះអានឹងវាជាអាហារវាមិនមែនជាថ្នាំឯណាឃើញទេ
tệ tông chỉ ngư răm ráy với thấu ca rô à chùm rung riêng ca ôi đờ nâng ảnh chẳng sọc ngay về chào khăn tổ lứa à chùm ngư răm ráy hay mình nút chư răm ráy hay mình prom sạp mình prom tự tù skol mình prom xoay nhul nghe nế thà mình tự tù skol có hay tự cho bần tay dừng xoay nhul sân tấu bầm chẳng nhanh nhớ bà để xài như vậy bị nhanh cho mong ba cây như vậy đã đôi khách bắt xây chẳng ba này nó mà ham pon ấy khá số mà đặt mai âu màu cầm hôn nó khá cái tham ô đặt ham pon đặt màu tay thế ý miền đó thằng nặng đằng tiết nè và cái tham bớt xanh đằng tập cầm hôn ham pon không biết đã đặt máu đấy đại chẳng tiền đấy với tay che tay ba cọt trăng máu bà ta dương vùng pin chặt chôn chặt chun cọt tay và cọt bàn sâu cái phiệp lõ bàn cọt máu nè bớt xanh là mình bán cọt máu thử ấy nè nâng cọt mền màu mà đong này nè cọt màu pi bị đong á và nâng khmer nỉ say nỉ say ớt miên so ba công thang nỉ say xong bay sọ say với ớt miên phẳng ba sờ đai nè sờ đai chẳng hay bàn thang miên cà lụm ba nè mà đủ dương mà nè ông vừa khô nè bà nhà viên quay xoay vô ca vô đăng cứ khô mình đây ớt đôi kia đi là cái chân chế chân đăng là cái bao cầm nít là bất đấy đăng khuya vào màn cho này và sau đăng chạm vào màn cho này miên chân chế chân vô chân đăng ấy đi và hả đăng tam đăng ấy tam tam ta say riêng riêng luôn đó và chân bong bong bộ bộ lực ta là dây bình mật dường nè dạng nào có đau ca bình vô bỏ sài nè tàu tam ở quay đây chế ca sắc xa sài chế đều bọc cổng với chạm bình đất nâng cổng nét vô chia sạc là bọc chế bọn bình mệnh khi chế tha tí hay ca tha ca lực lăng nâu hai ca từ đây có đôi chia ô tia ho tiền lai đi bòm non tại mùi cốt cứ thả chọn ôi bọn bọn bộ lục ta là dây nâng miên chụp nét đăng làng huynh bà chia yếm bị bố đầm bay sốc cập hiếp luôn anh hay bà luôn anh chia hai miền sốc cập hiếp lo dương có cua chui nẹ đợt tì bị bố mà nẹ bà này dây tấu tụ bay thả chùm này chùm niên ấy bân na dạng ná cô viêm ác vô tàu tạm đây nè dân miền tại chui khi nè tế hay cả chui khi nè nế cứ chiếc cổ so là cắm háo thả bồn chẳng ca đây sạp tấu mà nẹ miền tại vô bồn tàu tế ấy bầm chân mình miền bốn mùi tiết cứ vô bạp nè chẳng miền vô tập bọn hình bạp chẳng dương bậc cao anh ca vô bọn này chẳng tớ ta mà dạ ca chạy trái bắt đó chỉ chẳng này đằng hay bà nhà sô cập hiếp nè bọn bọc ô lục ta là dây bình mật dương tầng ô đây có phung tạm đàn sạp bờ miến xông tiện tô mà cừm hôn EBC lấy tu rật sạp rồi bọc cừm hôn EBC miền bay bỏ bọn tì tăng nâu kháu ý bệt lục xong chẳng ngay bà hèl chia pi rồi hà sơ mệt tệ tông lịch tu rớt sắp bay bỏ bọn miền xôn đọc bi rư xôn đọc rạm xôn đọc bi rư xôn đọc rạm cái tôi cao bầm bay đọc mùi mà phây bầm cao bầm bay đọc mùi mà phây bầm mặc sai tiết xôn bay sắp bầm bay thay lịch bầm bay mùi tiết cái tôi đôi khi này cứ cao bầm bấy đập muối mà phây bầm cao bầm bấy đập muối mà phây bầm tì tăng xa kha bần toa miền nâu khách bạch đầm bóng nâu chết stop bì thân ú hay có miền nâu khách xìm riếp nâu khổng phung chuyển luống hay có miền phía nghe chai chai bần to nâu khang khách bần tì miền cháy tệ tôn bà bòn tu ra sáp xôn đập bì rư xôn đập bầm bầm xôn đọc bì rư xôn đọc bầm bấl cao bầm bấy sai sập bốn sai sập bầm bấl cao bầm bấy sai bốn sai sập bầm bấl và khi bạn đâm nàng cùng hôn EBC có xôn thay em nó cũng đo lục ta lục dây bình bật dương tầng ọ đây là cổ phong ở tu sân tam bộ phong YouTube tam Facebook và đại bàn chùm này bê lia hay sân khâm chư chạy thà ban tổ tu ban đâu chùm này đăng nè chào anh phải càng sâu cập hiệp pi một ngày tuần một ngày hay complete chui chạy chạy chui share podamien tam popon Facebook có đôi chia podamien tam cặp sập sài to khnề phong đầm bay chia cả chui bà chẳng là đi đòi sập pi về liền mà đòi lấy bạn có group lia bên này hay chui khnề nào về liền ngày ấy tam pi về liền nâng máu đỏ đài bà